Nawr Ebrill 2014 ydy. Normal routine diwrnod, really. A dwi'n bod yn sori coed trwy bore. A dwi'n si wrthyn mynd nôl ar ôl cynnio. Na bryd oedd pethau cychwyn mynd yn wrong, really. Si wrthyn dorri fel yna wedi bod trwy bore. Torri not yn y goeden, cychwyn torri o tu ôl, a cychwyn oedd i gracio. Droi o sifor, rhedeg ffordd a ddari hitio fi ar draws yng Nghym. Felly oedd yn rhywbeth oedd chdi wedi wneud droi o'n ymlaen, lle oedd chdi wedi arfer efo be oedd chdi wneud, a oedd yn just rhywbeth anisgwyl. Do, o'n i wneud droi o'n ymlaen, ond ddari hon ddim mynd fel oedd i fod. Pryd nes ti deimlo wedyn, oedd yn gwybod fyna rhywbeth yn bod o'n un? O'n i'n gwybod yn syth bod yna rhywbeth mawr yn bod ar syth ar ôl i fi hitio fi. O'n i teimlo'n hoesau, methu teimlo ddim byd, methu symud, methu codi. A rili yna ni'n gwybod, reit, mae rhywbeth mawr yn bod. Achos nath ni'n gysylltu gyda glwydo ysbyty wedyn, nath y doctoriad ddeitha chdi'n syth, be oedd yn ôl? Na, ges i ddim glwyd yn syth. Nes i 8 wythnos o bed rest, complete bed rest. Ar ôl diwedd yr 8 wythnos, ges i wybod be oedd extent o damage. Be nithon nhw ddeud mewn ffordd felly? Basically, oedden nhw'n dweud sy'n i beth yn cyrraedd yr eto. Mae rai bod hwnna'n... Oedd hwnna'n anodd ar ôl 8 wythnos o ddim yn siŵr be oedd yr diffrod mewn ffordd? Dwi'n credu, oedden nhw'n oddach i'r teulu na fi. O'n i wedi bildio fi hun, o'n i yn y lle iawn. O'n i'n siarad efo nurses a o'n i'n barod am y gyr yna, ond dwi'n credu hitio'r teulu mwy na fi mwynhau'n byd. Oedd hi reit anodd o'r adref, yn ynydig dan rehab, o'n i'n y gamp a o'n i'n gynnau ffisio. Oedd yr adref, pob peth o'n stopio, so wrth gwrs o'n gynnau licence drifio yn syth. So rhaid aros i'n honno ddyn ôl o'r un. Unwaith oedd y licence drifio o'n i away o'r un. Pethau bach fel yna'n helpu, mae'n siŵr. Dwi'n byw yn ganol ni'n lle, so o'n i'n pretty isolated, really, heb gar. Sut oedd o ran addasu i'r enghraifft bywyd cymdeithasol ar ôl yr anhaf te? Oedd yna unrhyw drafferthu neu fydd hynna? Dim rili, mae ffrindiau di bod yn gem mawr. Os o'n eisiau mynd i'r rwle, oedden nhw rwy'n dod i'n ôl fe neu y teulu mynd i fi lawr. A bywyd cymdeithasol, dim heb di newid dim. Ffermio'n rhan fawr o dy fwyd, ydw'n siŵr. Ydy o'n anodd peidio gallu mynd nôl i wneud y pethau oedd ych chi'n arfer gallu wneud? Mae'n reit anodd siarad efo dad fi nos, be mae'n bod yn wneud. Mae'n job weithio, ond dwi'n trio wneud faint allai efo. Ti'n wneud dipyn o rosio cadarolwyn nhw, ond dwi'n siarad bach mwy am sut nes ti ddechrau mynd fewn i hynna a lle ti'n mynd efo hwnnw? No, dwi'n rosio cadarolwyn, dwi'n nechyd i gael hand-cycling a pêl wasgar efo, ond rosio cadarolwyn ydy'r prif ffocws ar y funud. Nes i, dwi'n cofio pan mae ni ar ôl dyr adre o ysbyty oedd yr European Championships ac y Commonwealths mlaen tua'r 19 a watched yr asio cadarolwyn a ni fod rhaid dyna beth dwi eisiau gwneud. Felly, es i in touch efo swyddog chwaraeon yr Arglwydd Cymru yn Aberystwyth. Fi'n i'n siarad gweithio fy ngilydd. Gallu cael cadar ail-ew i gychwyn. Just treinio trwy gia. Fi si allan i Portugal yn mis Ebrill, dwi'n bod Berlin. A dwi yn disgwyl i'r gadar neu y gyrraedd anytime soon. Gris i fysad. So, lle ti'n ymarfer pan ti'n ôl fan hyn? Os na lot o gael ysterau? Yn Aberystwyth, dwi'n ymarfer fwyaf. Mae gen i'r rollers yn Aberystwyth. Dwi'n gobeithio defnyddio trac yn Drenewydd a hefyd lawr yn Caerdydd. Felly, os gynnych chi uchelgais am lle ti'n mynd efo'r rasio cadarolwyn, os yna rhywbeth ti'n anelu am? O'r prif uchelgais fydd Tokyo 2020. Ambell beth cyn yna, ond Tokyo ydy'r uchel. Ond ti'n setio'r bar yn uchel iawn, felly dweud. A hynna ydy'r elfen gystadleuol na chdi'n dod allan. Definitely. Be am yr pêl-fasgen, felly mae hwnna'n rhywbeth ti hefyd yn cymryd rhan. Dwi hwnna'n
rhywbeth bach mwy hwyl. Yn dweud, mae'r reminder fi ar ochr rygbi yna, mae'r elfen gystadleuol yna, mae'r elfen cymdeithasol yna hefyd. So, fi'n joio hwnna yn Aberystwyth, dyn ni'n treinio dwy wythnos. Mae'r lig yn cychwyn mis nesaf, dwi'n credu, so rhywbeth i gadw fi'n brysur os ydy. Ti'n teimlo'n eitha ffodus mewn ffordd, felly bod yna gymaint o gyfleoedd fel yna ar anchorio, ond hefyd bethau cystadleuol fel yna, bod chdi'n gallu cymryd rhan yna, a teimlo o bod o'n rhan o'r cystadleuaeth gryf. Yn sicr, mae'r cystadleuaeth, y siawns sydd gen yn edrych, dwi'n lwcus lle dwi'n byw, mae'n Aberystwyth hanner awr ar y ffordd. Felly, da ni mewn, i feddwl bod ni'n ardal mor wledig, mae'r cyfleoedd sydd yn Aberystwyth yn dda, rili. Dwi'n gwybod bod ti hefyd wedi bod yn ddiweddar o chdi wedi wneud yr ras handsaic, yn dod o godi arian ar gyfer yr cyn uned, y nyrsys oedd di edrych ar ôl chdi. Mae dy gyda mwyn, pa falch oedd chdi gael y cyfle i wneud hynna, pa mor bwysig o hynna i chdi? Do, oedd y charity ride oedd yn brofiad gwerthchweil oedd yna 80 o bikes. Dwi'n cofio'r reid yn ôl fewn i'r carpac yn Machynlleth. Dwi'n siŵr yna jyst iawn i 200 o bobl yn aros yn iddyn nhw. Ie. Dim jyst chdi sydd bod yn codi arian ar gyfer achos yna, lle ddim yn gwybod Pêl Rhys oedd hwnna'n beth mawr ar ôl yr anaf teulu ffrindiau di dod ati i helpu chdi fe hwnna. Sut oedd hwnna'n gwneud chdi ddeimlo bod gymaint o bobl wedi dod ati gilydd a croi'r cymorth yna? Allai'm diolch ddigon iddyn nhw. Fel rhywbeth fyddai'n falch pan gyrraeddus y gadair Olwyn yma a gallu dau droit. Dyma beth dwi wedi brynu efo'r arian mae pawb ar ei godi. Mae'n edrych fath o bod ti jyst yn edrych fath o'n reit, oce, dyma sydd wedi digwydd, dwi'n sôn ymlaen, dyma fi allan ni, dyma felly, mae'n agwedd eitha positif gyda chdi, sydd ti'n dweud? Dwi'n credu na'r unig ffordd i fod, yn am pwynt, meddwl, reit, mae hyn wedi digwydd, dwi'n meddwl yn leid yn byd, dwi'n mynd i stengu fel y drydd, mae bywyd yn cael ymlaen, felly mae rhaid gael yr agwedd positif, achos dydy bywyd yn stopio, mae eisiau jyst cael ymlaen.